Good afternoon mga tools and friends. Ayan. Isa namang awitin, no? Isa na namang awitin, no? Ang binuo natin, no? Ito ay Tagalog. Tagalog song. Pero yung title niya, English. Di ba? Yung title niya, yung awitin niya, Tagalog. Pero yung title niya, English. Itong awitin na to, ang title niya ay Don't face your problem if your problem is your face. Di ba? Kasi marami sa atin mga tools and friends na may problema sa mukha niya eh. Oh. Kumbaga hindi niya matanggap yung mukha niya, no? Na ganun yung mukha niya, yung kumbaga sa madalit salita napapagitan siya. So nagkompose tayong awitin na para yung tao kahit ganun ang itsura niya, dapat huwag siyang mawawala ng pag-asa, no? Don't face your problem if your problem is your face. Oh, di ba? Bakit mo ano yun yung problema mo? Problema mo na nga eh. Problema nga na, harapin mo pa, di ba? Wag mo nang harapin. So, ginawa natin ng awitin. Pero Tagalog lang, no? Yung ginawa natin, no? So, sa awitin ko ito, mga tools and friends, pag nagustuhan nyo, please pakishare nyo. Para na naman sa mga taong ganun eh. Yung iba kasi nai-stress yan sa mukha. Oh, nai-stress iba. Yung iba, hindi niya matanggap tsura niya, ganun. Yung iba nag-swiss-swiss. Oh, di ba? So ang ano, ginawa natin ng awitin, ito ay Tagalog lang. So, maestro, sana magustuhan nyo. Yung ayaw, scroll na lang, no? Maestro intro. Ikaw ba'y nag-iisa, wala man lang makasama? Ikaw ba'y nalulungkot, lagi na lang nakasimangot? Don't face your problem if your problem is your face. Don't face your problem if your problem is your face. La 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 la. La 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 la. Ikaw ba'y walang pera, maghanap ka na habang maaga pa? Ikaw ba'y maraming utang, dapat mo na itong bayaran? Don't face your problem if your problem is your face. Don't face your problem if your problem is your face. La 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 if your problem is your face. Don't face your problem if your problem is your face. La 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 la. Don't face your problem if your problem is your face. Don't face your problem if your problem is your face. Don't face your problem if your
La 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 la. La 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 la. Sabayan niyo po mga tools and friends. Sa porsyon ng la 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 la. La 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 la. La la. La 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 la. Thank you. Sa mga may gusto dyan sa awitin ko, no, pwede nyong like, please like, comment, and share. So sa mga ayaw, scroll na lang, no. So maraming salamat pa rin. Okay. So yun ang nabuo nating awitin na makabigay ng isang inspirasyon sa isang tao na nawala na ng pag-asa sa kanyang mukha, no? Don't face your problem if your problem is your face. Yon. So, maraming salamat. I salute you all. God bless. Wow!